rau hauv. Peb tsis cia Tswv Yexus los kav peb, tsis cia Tswv Yexus tus Ntsuj Plig los nrog peb, peb yeej yuav khiav tsis dhau ib sim neej hlo li. Twb yog vim li ntawd Tswv Yexus thiaj los tuag thiab los txhwv qhov ntawd kom peb dhia dhau, peb khiav dhau qhov no. Ces lub sij hawm hnub no peb kawg no tsis txog lus qhov no lawm. Muaj ib zaug ib khub niam txiv, nkawd sib yuav thiab nkawd sib hlub kawg nkaus li lawm. Tiam sis lawv nyuam qhuav yuav sib hlub heev, yuav tau peb lub hlis xwb nkawd sib tso. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd sawv daws mus nug nws hais li cas tias, rau qhov thaum wb cog lus mas wb cog lus hais tias yuav nyob mus ib txhis xwb, cog lus rau nej cov laus sawv daws kwv tij neej laus, tiam sis dhau qhov ntawd wb rov qab mus txog tsev, ces wb tau cog lus rau wb thiab wb tau ua ntawv pov thawj rau wb hais tias wb yuav ntau heev mas yog peb lub hlis, ho tsawg luv tshaj mas yog ob lub hlis xwb mas peb so, ho wb tsis yuav. Ces muaj tseeb tiag txog lub sij hawm ntawd peb lub hlis xwb nkawd sib tso. Ces sawv daws nug thiab nkawd muab nkawd daim ntawv pov thawj los nkawd nias tau tes tag huv tib si rau qhov ntawd. Ces lawv tsis yuav li cov laus hais, lub sij hawm ntawd lub neej puas tsuaj thiab lub sij tag. Ces lub sij hawm hnub no peb yog kawm Vajtswv txoj lus ua ke, qhov ntawd qhia txog seb lub ntsiab lus hais li cas pub rau peb. Qhov thib ib, qhov thib ib muaj nws hais li no tias rau qhov tej neeg lawv yuav xav txog lawv xwb, lawv yuav xav tsis txog lwm tus. Lwm tus li lawv yuav ntshaw nyiaj yuav khav theeb. Yog li ntawd lub sij hawm niaj hnub nim no lub ntiaj teb no yog kawg. Rau qhov Tswv Yexus rov qab los mas lub ntiaj teb no mas neeg yuav xav txog nyiaj xwb, xav tsis txog lwm tus li lawm no cov ntseeg. Niaj hnub nim no mas kev ntxhov siab ntau yam li. Ua tsaug, kuv muab tsuam tshuam me ntsis rau peb. Kuv tsis tshua hais lus Hmoob dawb ntau, kuv hais lus peb, hais lus Hmoob sib lossis Hmoob hnyav ntau xwb ces hnub no kuv nyuam qhuav xyaum hais xwb ces hais txhab txhab. Ces txhob xav li cas. Hnub no ces kuv tuaj no ces kuv tias kuv xyaum hais ib zaug. Ces lub sij hawm ntawd muaj kev ntxhov siab kawg nkaus li thiab cov ntseeg. Niaj hnub nim no kuv muab hais txog tias ntiaj teb yuav kawg kev ntxhov siab no mas ntxhov tiag tiag. Thaum peb hais tias tawg ntseeg peb los nyob ua ke, peb yuav los sib hlub, peb yuav los sib pab, yuav ris nra ua ke. Koj yuav noog kuv hais, kuv yuav noog koj qhia. Yuav kom tsheej ib pawg muaj tseeb, tiam sis tsis ntev xwb. Kuv ntseeg tias tej zaum nej pawg ntseeg nim no tsis muaj, tiam sis muaj yus lub pawg ntseeg muaj, los qhov no muaj los kuv tsis paub. Txawm yog li ntawd los thov Vajtswv pab. Twb yog vim li ntawd muaj kev ntxhov siab ntau yam li no thiaj li qaug zog kawg nkaus li. Cov thawj coj niaj hnub qhia thiab pab thiab siv zog qhia nrhiav qhia kom cov ntseeg loj hlob thiab nyuaj ze ntawm Vajtswv. Thaum loj hlob tuaj lawm es ua li cas lawv tsis fwm li lawm, thaum kawg lawv yuav khiav mus ua pab ua pawg. Niaj hnub nim no muaj ntau pawg ntseeg ua li ntawd. Thov kom peb pawg ntseeg qhov no tsis txhob ua li ntawd, kom sawv daws kom nyob sib hlub thiab sib pab rau qhov ntxiv, kom txhob muaj kev nyuaj siab los raug. Txoj kev nyuaj siab tiam lub ntiaj teb no yuav kawg kev nyuaj siab no ntau yam kawg nkaus li tiag. Muaj qee tug, cov thawj coj muaj qee tug hais tias tsis txhob ntshaw nyiaj, tiam sis peb lub ntiaj teb no peb yeej ntshaw nyiaj kawg nkaus, tiam sis ntshaw raws li uas Vajtswv pom zoo. Tiam sis cov tub li num los ua ke mas muaj qee tug hais tias ua li cas yuav tsis ntshaw nyiaj, twb yog qhov vim nyiaj txiag xwb, txawm muaj Vajtswv hauj lwm yuav yuav nyiaj txiag, yuav lub cuab lub yig los yuav yuav nyiaj txiag nkaus xwb. Txhua yam los yog nyiaj txiag xwb. Ua li cas hais tias Vajtswv txoj lus thiab nej hais tias tsis ntshaw nyiaj txiag no yog li cas? Tib neeg yeej ntshaw, txawm yog xib fwb kiag los yeej ntshaw xwb los mas. Tiam sis qhov ntawd peb yuav tsum ntshaw raws li Vajtswv pub xwb na. Tsis yog ntshaw qhov uas dhau qhov ntawd lawm ces dab Ntxwg Nyoog muab qhov ntawd los ces cia li raug, cia li qaug kiag rau qhov ntawd. Yog tsis tau tsis faj, muaj kev ntxhov siab kawg, thaum kawg hais tsis haum ces kawg tawg xwb. Kav liam koj txawj txawj thiab koj ntse ntse li ces koj ua koj kuv ua kuv xwb ntag. Kuv ntseeg tias tej zaum Vajtswv txoj lus qhia yuav muaj tseeb, rau qhov Tswv Yexus yeej qhia tias tiam tag los thiab tiam yav tom ntej thiab tiam niam no nws yeej yuav muaj. Raws li Vajtswv txoj lus hais nyob ntawm 1 Kauleethaus yeej hais txog yav tom ntej lossis yav dhau mus no yav tom ntej los yuav muaj li tiag. Niaj hnub niaj no kev ntxhov siab los raug li yuav muaj. Peb cov ntseeg peb yuav tau tig rov qab los sib hlub tiag tiag, sib pab thiab ib leeg txhawb ib leeg, ib leeg muab Vajtswv txoj lus los pab rau ib leeg kom peb qab siab nyob rau lub ntiaj teb no, kom tej kev nyuaj siab qhov ntawd kom ploj thiab kom dhau mus, kom peb yog ib tug ntseeg me nyuam pub rau Vajtswv, pub rau Tswv Yexus qhov uas Tswv Yexus hais. Yog li ntawd peb cov tus dej num yuav ua li cas? Thaum kawg yuav zoo li cas? Thaum kawg ces cov ntseeg tias koj tsis zoo tsis yuav no ces thaum kawg muab cov thawj coj tso tseg, ces rov qab mus nrhiav dua ces ua yuav thaum ntawd qaug tag nrho qaug zog tag. Peb muaj ib pawg ntseeg, muaj ib tug xib fwb kiag, kawm tiav xib fwb tag nrho los nyob rau hauv, yog los qhuab qhia thiab los tau 12 lub xyoo dhau mus. Yog li ntawd cov ntseeg tsis yuav xib fwb lawm, muab xib fwb laij tawm. Thaum lawv muab xib fwb laij tawm, xib fwb khiav mus rau ib qho, mus rau lwm lub pawg ntseeg. Mus saib rau lwm lub pawg ntseeg ces pawg ntseeg ntawd cia li ua ces cia qaug zog, ces cia qaug zus qaug zus qaug zus ces xav tias ntshe yuav loj hlob na tsis loj hlob li los. Mus txog qhov twg los lawv tias nej twb pawg ntseeg twb muaj xib fwb nyob rau hauv ne, xib fwb yog cov uas kawm tiav thiab muaj zog tshaj nyob rau hauv ne. Lawv tias muaj zog tiag, tiam sis xib fwb ua tsis haum peb, peb muab xib fwb laij tawm. Txog tias lawv hais li, lawv muab tog mus tog los na hais yog qhia txog zaj uas kev nyuaj siab nyiaj txiag nkaus xwb, tawg pab tawg pawg xwb. Yog li ntawd lawv tsis nyiam lawv thiaj muab laij tawm. Yog li ntawd peb cov ntseeg peb tsis txhob ua li ntawd. Txawm yog peb ib tug tswv cuab ib tug ntseeg sawv los ua Vajtswv dej num, peb tsis kawm txawj kawm ntse, peb tsis tau kawm qib siab los peb sawv ntawd los xwb los Vajtswv pom zoo lawv peb cov lus hwm ntawd, thiab sib cog mloog rau ntawd qhia, kom peb thiaj yog ib pawg ntseeg uas pub rau Vajtswv tiag tiag. Vajtswv txoj lus qhia tias, thiab Paulus ntuas lub nroog Kauleethaus hais li tias, kom pawg ntseeg tsis txhob ua pab ua pawg, muaj tseeb tiag, peb yuav tau tig rov qab los. Pawg ntseeg txawm yog tsawg tsawg coob coob los yog muaj txoj kev hlub lawm, Vajtswv yuav nyob pawg ntseeg ntawd zoo dua li pawg ntseeg uas muaj kev ntau yam, kev ntxhov siab ntau yam. Thaum muaj kev ntxhov siab ntau yam lawm dab ntxwg nyoog los nkag kiag rau hauv, ces muaj haj yam muab tuaj li ntawd. Peb rov qab los saib ntxiv ua ke, nws hais li no tias, lawv yuav tsis sib hlub, tsis zam txim rau lwm tus. Muaj tseeb, lawv Vajtswv txoj lus qhia. Thaum kawg lawv yeej tsis zam txim li lawm. Lawv ib leeg hais ib leeg tsis haum, lawv yeej tsis zam txim. Thaum ntawd lawv tias peb yuav tsum tau zam txim no sav, Vajtswv txoj lus qhia tias tau zam txim no. Yog li ntawd peb tau zam txim tiam sis peb tias, raws li kuv hais kuv cov, peb yog thawj coj ua ke, peb sib cam sib cam tsis sib haum ces kuv tias kuv zam txim ntau rau nej kawg li lawm, kuv twb zam xya zaug lawm thiab. Lawv li ua thaum Vajtswv txoj lus qhia rau xib hwb thaum lawv tias zam xya zaug xwb no ces kuv twb zam xya zaug ces twb yuav kuv tsis zam lawm. Tiam sis lawv tias, lawv yog tias Vajtswv txoj lus tau hais tias koj zam xya zaug xwb no, yog koj tau zam qhov txhia qhov puas zaug lawm li Tswv Yexus hais no sav, mam li muab tig rov qab los ne, muaj tseeb tiag, lawv li Vajtswv txoj lus qhia. Yog no peb cov ntseeg peb yuav tau tig rov qab los sib hlub tiag tiag, ib leeg zam ib leeg, ib leeg pab ib leeg, lawv li Vajtswv txoj lus qhia. Thaum lub ntiaj teb no yuav kawg thiaj li tsis muaj teeb meem los raug pub rau peb. Kuv ntseeg tias thaum kawg yuav muaj ntau yam, tam sim no peb tseem nyob li no xwb. Yog peb tsis muab siab rau ntseeg Vajtswv thiab peb tsis muab Vajtswv txoj lus nyob rau hauv peb, nyob lub ntees ntawm peb tus kheej, yog peb tsis muab peb tus kheej no fij rau Vajtswv, ua mus ua los ua mus ua tuaj, txawm yog ib kaum yim xwb los yuav tawg ua ib pawg yuav ua ob nyuag yim tej xwb los kuj muaj. Kuv ntseeg tias Vajtswv txoj lus qhia yeej muaj tseeb. Thaum dab ntxwg nyoog nkag kiag rau hauv, dab ntxwg nyoog rho mus no kiag yuav huv siab ces cia li khib kawg nkaus, cia li mob siab kawg ces thaum ntawd ces cia li tawg xwb xwb li. Peb yuav ntseeg yuav tau tig rov qab los, yuav rov qab rov los npaj. Siv zog txhawb tiag rau nej cov thawj coj, cov xib hwb nyob rau hauv ne. Siv zog txhawb kom lawv muab Vajtswv txoj lus los tab tiag rau nej cov ntseeg, sawv daws cov ntseeg. Koj yog cov uas nyob ze Vajtswv tiag tiag. Txawm muaj kev nyuaj siab, thaum nej twb yuav kawg muaj kev nyuaj siab kawg nkaus li los muaj cov ntawd nres rau qhov ntawd lawm, kev nyuaj siab lawv nres tag nrho. Lawv yog tus uas muab tej ntawd muab cais thiab muab lim tag nrho rau qhov ntawd, qhov yog thiab tsis yog lawv muab lim rau qhov ntawd. Peb yog cov uas nyob twj ywm thiab yog raws lawv qab lawm. Peb tau tig, cov yaj yuav tsum tau raws tus tswv yaj ho nim no mas cov yaj tsis tshua raws ntau li. Tus tswv yaj rho pas tav ntawd khiav pem, tav pem khiav nrad, tsis noj li no. Ib pab niam tub yaj kiag xwb los tus me nyuam tseem khiav nrad thiab. Yuav tau tig, peb cov ntseeg yuav tau tig rov qab los npaj rau qhov no tiag tiag. Ze lub sij hawm Tswv Yexus rov qab los, yuav tsis txawj sib hlub tsis zam txim li. Yav thaum peb nyuam qhuav ntseeg mas txawj sib hlub kawg, cov ntseeg. Cov thawj coj hais li cas peb yuav li ntawd, lawv li cas peb yuav li ntawd, yeej sib hlub kawg thiab mob siab rau ntseeg Vajtswv kawg kiag li. Tiam sis niaj hnub nim no kev ntxhov siab tuaj ntau yam, tsis txawj sib hlub li lawm, tsis zam txim li lawm. Koj xav txog koj thiab koj xav ua tus loj, kuv xav tus loj xwb. Peb cov ntseeg ua li no peb yuav cas ua tau Vajtswv me nyuam tiag tiag. Raws li kuv hais uas peb nyob lub ntiaj teb no peb twb tsis sib haum na, peb mus txog ntuj ceeb tsheej no yuav ua li cas? Txog thaum ntawd koj tawm saud es niag yawg ntawd nrog koj ua rog ntawd tawm saud thiab yuav ua li cas? Es yuav mus nyob ua ke saum Vajtswv lub teb chaws no, yog muaj kev teeb meem nyob rau ntiaj teb no kawg nkaus li yuav mus nyob ntuj ceeb tsheej yuav ua li cas mas? Dua kev tau peb twb tsis xav hu na, twb xav tsoo txav thawj kiag los twb tsis xav hu na. Es mus nyob ntuj ceeb tsheej, Tswv Yexus hais mus nyob ntuj ceeb tsheej hu nkauj qhuas Vajtswv luag ntxhi, nyob li peb cov no xwb, koj dub muag nciab kuv dub muag nciab, koj cas mus nyob tau lub ntuj ceeb tsheej nyob ua ke na? Ua li ntawd peb tsis muaj feem mus nyob ntuj ceeb tsheej ib sim neej hlo li. Vajtswv txoj lus yeej qhia txog Tswv Yexus hais tias peb yuav tsum tau sib hlub sib pab thiab, peb yog cov ntseeg lawm. Cov ntseeg lawm muaj feem nyob ntuj ceeb tsheej tiam sis peb txawj sib hlub tiag tiag li Tswv Yexus hais. Yog peb tsis sib hlub li ntawd yuav tsis txawj. Raws li kuv muab saib mas niaj hnub nim no cov thawj coj hais ib los tsis haum xwb cov ntseeg chim kiag, twb tsis tuaj tshawj li thiab. Nej sim muab xav, ib tug tswv cuab twg muaj kev ntxhov siab muaj kev nyuaj siab nyob rau nws tsev neeg, tiam sis ib tug thawj coj ib tug tus dej num, Vajtswv dej num ntawd nws mus txhawb lub zog, mus txhawb txhawb txog thaum kawg tam tseeb cas txhawb tsis tau kiag li, nws hais tu siab nrho. Yog koj tsis tuaj tshawj li tiag hnub no peb txiav koj tswv cuab thiab, nej txiav tsis txiav xwb, peb tsis ua tswv cuab, koj txiav tsis txiav xwb. Tsis tuaj hauv li thiab, yeej tsis tuaj tiag tiag li lawm, yeej mas tawv tiag tiag li lawm. Yog li ntawd peb yuav cas mus nyob ntuj ceeb tsheej li na? Yuav mus nyob tsis tau ntuj ceeb tsheej sim neej hlo li. Yog li ntawd peb yuav tau tig rov qab los npaj kom txhob raug tej kev nyuaj siab qhov ntawd, kom dhau qhov ntawd mus. Qhov ntawd yog dab ntxwg nyoog li cia kom dhau mus. Peb yog Vajtswv li cia kom yog peb nyob ntawm Vajtswv tiag tiag. Txhob cia yog ib nrab ntxwg nyoog li, ib nrab yog Vajtswv li yuav ua cas tau. Txog thaum ntawd ces kawg txom nyem nkaus xwb. Lawv cov tsis ntseeg lawv tias, lawv tseem hais li no rau kuv, peb mus tshaj Vajtswv txoj moo zoo lawv hais li no rau kuv tias, nej cov ntseeg nej tias nej ua zoo no, cov ua zoo mas yog txog thaum kawg mus txog ntuj ceeb tsheej, es yog cov ua tsis zoo ne es dab tsis yuav thiab es Vajtswv tsis yuav no coj mus pov rau qhov twg? Peb no peb yog dab, peb yog ntxwg nyoog li, peb tsis ntseeg no peb yog dab li no, txog thaum dab muaj teb muaj chaw rau peb nyob thiab os. Yog nej cov uas ntseeg Vajtswv lawm, cov uas zoo li ntawd no nej puas paub hais tias lawv mus nyob rau qhov twg lawv nyob, Vajtswv los tsis ntseeg, tsis yuav tiag tiag, dab los kuj tsis ntseeg thiab. Ua li lawv mus nyob rau qhov twg lawv puas muaj teb chaws nyob ne yom? Ua cas kuv ces twg kiag me ntsis thiab, tsis pom qab hais. Ua xyov tiag. Yog li ntawd cas dab, lawv tias lawv ua dab es txog thaum kawg yog lub ntiaj teb no kawg lawm ces lawv tseem muaj dab es lawv muaj dab tseem tu teb chaws rau lawv nyob thiab muaj teb muaj chaw nyob thiab. Yog ua ntseeg Vajtswv tiag tiag yog raws li Vajtswv txoj lus qhia ces qhov ntawd tseem muaj chaw nyob thiab, tiam sis cov uas nruab nrab ne qhov ntawd puas muaj chaw nyob tiag tiag? Yus muab xav txog qhov thaum ntawd txawm yog dab thiab cov zoo li ntawd los puas tsuaj tag nrho. Kuv hais rau lawv tias nej txawm yog nej tsis ntseeg, yog dab li xwb los txog los dab yeej muaj teb muaj chaw nyob. Cov uas tsis muaj siab rau ntseeg Vajtswv, lawv ua ywj fab ywj fwj xwb los cov ntawd yeej nrog nej nyob tib yam nkaus. Rau qhov ntawd Tswv Yexus yeej tu tseg cia rau qhov chaw rau dab ntxwg nyoog thiab nej txhua tus nyob rau hauv. Yog li ntawd peb cov ntseeg tau tig lawm, npaj txog tus ntseeg tiag tiag. Txhob sib cag, txhob hais txog kev tsis sib zam txim, yuav tsum tau zam txim. Hais txog ib leeg tsis zam txim rau ib leeg, yuav tsum tau zam xwb xwb mas thiaj tag, qhov tsis zam yeej tsis hais li. Yog li ntawd yuav ua li cas peb yuav tau zam txim tau los? Hais txog kev zam txim mas muaj ntau yam kev zam txim rau peb. Nej sib cav sib ceg nej zam txim tau, txhua yam nej zam txim tau. Tiam sis hais txog kev nyiaj txiag es kev nyuaj siab rau qhov ntawd puas zam txim tau? Nej muab xav li ntawd puas zam txim tau? Yeej zam txim tsis tau tiag tiag li los. Thaum kuv mus kawm lub neej thawj coj, kuv mus rau Hà Nội, kuv mus txog nram mus dim npib nrad, ces peb mus kawm txog, kuv mus txog nrad, lawv cov nyuag laib los fuab nyiaj ces thaum ntawd ces zoo li ua tias peb yuav muaj teb chaws nyob ces rau siab ntso kawm txhua yam thiab kuj txawj tsawv thiab txog. Lawv los tsawv nkaus kuv lub hnab ces tam tseeb koj yuav txeeb kuv tiag tiag yom. Kuv rho kiag kuv lub, kuv tshua ntiav kuv lub hnab rau tod, rov qab los tsawv nkaus kuv caj dab tsho. Ces tsawv nkaus no ces koj tseem tawv thiab tau, kuv txav zog tod, kuv tias yog koj tuaj no tuaj tau no. Tiam sis thaum ntawd mas yus tsis zam txim li ho nyiaj txiag na. Npau taws yog tsuab kiag rau ntag tuaj tuag tseg, ces yuav tuag tseg ntag. Tsis zam txim li lawm, thaum ntawd muaj kev nyuaj siab twb tsis zam txim. Lawv ob tug ntawd lawv ntsia ntsia yus ne ub, seb tsis dog dig thiab, lawv ces zam thiab rov qab. Ua tias ub, Vajtswv txoj lus qhia tias yuav tsum tau zam txim no cas tsis zam txim li ho. Lawv paub zam yus tiam sis tsis zam lawv li. Yog li ntawd peb cov ntseeg yuav tau zam txim tiag tiag, lawv li no tsis tiag, tsis txhob ua li ntawd. Niaj hnub nim no cov ntseeg peb los saib ua ke txuas ntxiv. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 11 nqe 3 nws hais li no tias, kuv ntshai nyob tsam nej fav siab thiab tsis muab siab npuab Yexus Khetos tiag tiag ib yam li thaum ub nab ntxiag tau Evas thiab fav siab. Muaj tseeb tiag li no. Thaum nkaum, thaum phoo chiv keeb mas hais txog nab los ntxiag Evas ntawd. Thaum ntawd Evas nte txiv noj thiaj ntxias tau fav siab thiaj poob qhov ntawd. Niaj hnub nim no peb dab ntxwg nyoog muab dab tsi los ntxias peb? Yuav los muab nyiaj txiag txhua yam los ntxias peb ua ntej. Thaum dhau qhov ntawd lawv yuav zoo li cas thiab? Thaum dab ntxwg nyoog ua txhua yam ntawd los mas kuv ntseeg tias dab ntxwg nyoog cev rau leej twg mas leej twg yeej muaj lub siab tawv thiab npau taws tshaj plaws li, tsis zam txim thiab tsis muab siab rau ntseeg Vajtswv li los thaum ntawd lawv muab Tswv Yexus dai kiag thiab lawv txoj kev ntseeg dai kiag tim phab ntsa, lawv ua qhov ntawd tag lawv mam li mus khaws txoj kev ntseeg ris rov qab los dai ntawm yus. Muaj tej kev txom nyem zoo npaum li no, tej kev nyuaj npaum li no yuav ua li cas hla nrho? Peb yuav tau hla tiag tiag, lawv Tswv Yexus hais. Twb yog vim li ntawd nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 11 nqe 3 thiaj qhia tias ntshai nyob tsam nej fav siab. Tswv Yexus tias ntshai nyob tsam nej fav siab lawm tsis muab siab rau ntseeg tiag tiag. Niaj hnub nim no fav siab lawm ntau zuj zus ntxiv. Pawg ntseeg tawg zuj zus ntxiv zuj zus ntxiv lawm. Tsis mloog cov tus dlej hais li, yuav tau tig rov qab los npaj. Niaj hnub nim no peb hnov txog zaj no lawm, kav tsij tig rov qab los sib hlub tiag tiag, rov qab los pab tiag tiag yus pawg ntseeg tiag tiag. Txhob tias mus pom li pawg ntseeg lawv, lawv txawj sib hlub thiab lawv ua mas ub muaj zog heev mas peb yuav tau rov qab mus tod, tsis yog li ntawd. Thaum koj mus txog tod ib ncuav seb koj muab tig xav rov qab los mas ub nyuaj tiag tiag rau pawg ntseeg. Thaum koj rov qab los es muaj ntsis txaj muag thiab, yog li ntawd mas muaj kev nyuaj rau qhov ntawd kawg nkaus tiag tiag. Peb cov ntseeg yuav tau tig rov qab los rau qhov ntawd. Qhov thib ob peb los saib ua ke ntxiv. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 1 Timautes yeej qhia txog, Vajtswv tus Ntsuj Plig yeej qhia tseeb hais tias yav tom ntej yuav muaj qee leej tso Vajtswv tseg. Raws li Vajtswv txoj lus qhia yeej muaj tiag tiag. Peb los saib ua ke ntxiv qhov ntawd yeej hais txog yav tom ntej no yuav muaj qee leej tso Vajtswv tseg. Niaj hnub nim no puas muaj tiag tiag? Raws li kuv pheej yeej muaj tso Vajtswv tseg zuj zus li lawm. Hnub so yeej tsis mus so li lawm. Hnub so yeej tias hnub no rau so lawm, hnub no peb mus kav kiab thiab peb mus tau khw xwb. Raws li kuv tus kheej ib yam nkaus li ntawd. Kuv muab tham li no rau peb, thaum ntawd dab ntxwg nyoog nkag rau yus mas yus nkeeg kawg tiag tiag li os. Kuv tau raug dab ntxwg nyoog khi ib zaug li ntawd mas khi tiag tiag, qaug zog tiag tiag. Kuv tias, ab, kuv muab xav li no kiag tias hnub no, hmo no hmo xya peb sab laj tag ces tag kis hauj lwm kuv muab zov tag rau lawv ces tag kis no ces kuv tau so ib hnub kuv tau pw xwb lauj. Tiam sis kuv lub tsev kuv ua kiag no ntawm tsev pem hawm tsev thov Tswv zoo li no thiab nyob tsev vim ham no, nyob kiag ntawm kwv tsev ntawd xwb ces kuv tias, ab, lawv tuaj thov Tswv tuaj pem hawm thiab hu nkauj thiab ntaus suab taub ntau, toog ntsej ntsia ces khiav mus tom teb lawm. Kuv khiav mus tom teb mus saib teb, kuv tseem mus saib teb no kuv txog tod ces tsis tsaug zog xwb ne. Pw tsev teb kiag no, pw kiag no ua tsaug zog tiag tiag. Xeev no twb 10 teev ntau lawv twb thov Tswv xwb. Kuv tus ntxhais li nrhiav tuaj nrhiav tias tsis pom li ne, pom tag kis mas sawv ntxov pem teb tiag, nrhiav luag txog no pw tom teb. Yog li ntawd dab ntxwg nyoog khi tiag tiag li yog ntshe. Nug Vajtswv txoj lus no tsis xav noog li lawm, yog koj muab xav txog li no mas dab ntxwg nyoog yuav ua li ko lauj no mas cia li ua tiag tiag li os. Xav kom peb cov ntseeg txhob ua li ntawd. Kawg ntseeg, yog muab siab rau ntseeg Vajtswv tiag tiag kawg ntseeg yog Tswv Yexus qhov chaw nyob, Tswv Yexus lub tuam tsev nyob rau qhov ntawd. Peb yuav tsum tau mus cog rau qhov ntawd kom ruaj, rau qhov Tswv Yexus yog qhov tseem ceeb tiag tiag, peb yog lub pob zeb qhov ntawd, peb yuav tau cog qhov ntawm Tswv Yexus nkaus xwb. Tsis muaj ib tug twg yuav mus tias koj yuav mus rau qhov ntawd yuav ruaj khov thiab mus nyob qhov ntawd yuav kaj siab lug, tsis muaj ib qho hlo li. Tsuas los ntawm Tswv Yexus nkaus xwb mas thiaj tau. Tej kev nyuaj siab koj tso rau Tswv Yexus lawm, Tswv Yexus mus rab peev xwm yuav daws tau txhua yam. Txhawj ntshai yog koj tsis lees koj txoj kev txhaum rau Vajtswv, rau Tswv Yexus nkaus xwb. Yog koj lees rau Tswv Yexus lawm, Tswv Yexus yeej muaj rab peev xwm pab rau koj tig rov qab los ua zoo, tig rov qab los muaj txoj kev kaj siab, tsis muaj kev nyuaj siab, tej kev nyuaj siab dhau lawm, txoj kev kaj siab yuav tawm tuaj. Ces yuav nyob khov kho thiab pawg ntseeg yuav ruaj khov, pawg ntseeg txawj sib hlub ntxiv mus yav tom ntej. Thov Vajtswv pab kom peb cov ntseeg nyob ze Vajtswv ruaj khov kho. Hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus, muaj ob lub ntsiab lus no qhia pub rau peb. Peb los seb kuv muab nqe cim pub rau peb ua ke ntxiv kom peb coj mus khaws thiab coj mus coj. Peb cim nyob rau ntawm 2 Timautes tshooj 4 nqe 1 mus coj mus coj. Nws qhia li no hais tias Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia kom qhia hais tias, qhia tseeb tseeb hais tias yav tom ntej yuav muaj qee leej tso Vajtswv tseg, lawv yuav mus mloog dab tej lus dag, ncaj qab ntsoov. Muab qhov no coj mus coj rau hauv nej, coj mus xis kho rau nej. Yav tom ntej no yuav muaj qee leej tso Vajtswv tseg tiag tiag, yuav mus mloog dab tej lus dag xwb. Yuav tau tig rov qab los npaj rau qhov ntawd kom peb khiav dhau rau qhov Tswv Yexus hais tiag tiag cov ntseeg. Es lub sij hawm hnub no kuv muab Vajtswv txoj lus no nyeem thiab coj los peb kawm txog txij no, es thov Vajtswv foom koob hmoov Vajtswv pab rau peb. Puas muaj qee yam ua rau peb nyuaj siab? Tsis muaj siab, tsis muaj kev nyuaj siab ces ua Vajtswv tsaug. Yog muaj no hais tias, o, li ua cas koj nyiam nyob ib qho koj nyiam pom pom peb pawg ntseeg li no los es koj nyiam hais kiag li no los tsis, yeej tsis pom, tiam sis muab lub hom phiaj Vajtswv yeej teeb tseg li ntawd kuv muab hais kom pawg ntseeg tsis txhob muaj li ntawd, kom pawg ntseeg txhob ceev faj li ntawd pub rau lub sij hawm ntawd. Es thov Vajtswv pab thiab foom koob hmoov rau peb. Es lub sij hawm kuv coj peb thov Vajtswv rau lub sij hawm peb yuav sau, peb koom siab ua ke. Tswv Yexus, ua koj tsaug uas koj yog peb tug Tswv, koj pub tau lub sij hawm rau hnub no ua lub as thiv no, koj pab rau me nyuam muab koj txoj lus coj los txhawb cov ntseeg lub zog rau ntawm lub xav kuv no, es koj foom koob hmoov, koj tug pab yam uas yog lawm, koj pab kom cov ntseeg nyob ze ntawm koj, es kom tsis txhob yog txhua yam uas dab ntxwg nyoog li koj muab cais tawm mus. Es koj pab kom pawg ntseeg ruaj khov, pawg ntseeg yog nyob ntawm koj, koj yog lub pob zeb, es kom lawv cog rau ntawm koj ruaj khov khov. Tsis txhob mus nrhiav rau lwm qhov rau lawv cuag, tus Tswv koj pab kom lawv yog ib qhov uas cia siab tiag tiag, yog koj cov me nyuam tiag tiag. Koj foom koob hmoov koj nrog nraim pawg ntseeg nyob, thiab koj pab koj txoj lus no kom pab rau pawg ntseeg kom lawv khaws tau koj txoj lus no coj mus coj txhim kho txoj kawg ntseeg nyob ze ib qeeb ntawm koj, es kom dab ntxwg nyoog txhob txav ti, kom dab ntxwg nyoog khiav tawm txhua yam kom txav dej mus. Es koj pab kom peb kawm txoj lus no es los xaus li no xwb, es thov koj foom koob hmoov koj pab rau peb sawv daws pawg ntseeg nyob, es ua koj tsaug li thov txhua yam no peb muab koj txoj lus los xaus no tso ntawm koj, es peb tab tom thov los ntawm Tswv Yexus Khetos koj lub npe thov. Amees. Es muaj sij hawm peb mam rov qab los sib cog kawm Vajtswv txoj lus. Vajtswv tsaug yog, thov Vajtswv foom koob hmoov rau kwv txhiaj laus Lis Cawv thiab yog, ua Vajtswv tsaug. Peb twb mloog tus txoj lus los ntev ntev thiab yog, ces ntxiv mus ces peb sawv daws sawv peb hu ib zaj nkauj ua ke kom peb tsis txhob nkees ntxiv yog. Ces tom qab ntawd peb muaj dab tsi peb mam li npaj ntxiv yog. Peb los hu zaj nkauj hais tias Mus Npaum Nyuj Kub no yog.